Otirā he maha ngā kaupapa hei whakapāho atu mā mātou ki a koutou i tēnei rā engari e aro nui ana ki te ūpoko o te ika me te kārangi-rangitanga, te hōkekatanga kua hua ake i reira i te taenga ake o ngā pirihimana maha ki te whakanekeneke i te hunga porotū i waho i te whare pāremata. Ko te nuinga o ngā tēneti o ngā pūroku me kī kua turakina i āianei i te tahu ahi ētahi o ngā kaiporotū engari kei te tīneinei haere Te ratonga patu ahi i ngā ahi i tēnei wā nei, i mumura ake nei waho atu i te whare pāremata. Kei Te Whanganui-ā-Tara tonu tā tātou kaikawe kōrero tōrangapū a Te Ōkiwa McLean mai rānō i te tīmatanga o tēnei take, ā, mohoa noa nei, kua āta rangahau ia, kua āta whaiwhai ia i ngā kōrero katoa. Nō reira Te Ōkiwa, ko taku pātai ki a koe e hoa, Homai te whakapapa o tēnei kaupapa mai anō i tōna tīmatanga mohoa nei, te wairua i te tīmatanga, te momo tāngata i te tīmatanga, me te rerekē haeretanga o te wairua me ngā momo tāngata i roto i Te Whanganui-ā-Tara mai te tīmatanga o tēnei porotū, ā, taka rawa mai ki tēnei wā, te ara, te aranga ake o te riri i waenganui i ngā pirihimana me te hunga porotū. Kōrero mai rā e hoa. Me pēnei rā te kōrero e Scotty, ā, i te rangi tuatahi o tēnei o ngā porotēhi, i āhua tau rā te puehu i rangimārie i tere te kārohirohi, wērā tū āhuatanga katoa o te porotēhi, āe i rongo i ngā kupu kangakanga, i ngā whakawhiu, i ngā hātu noa iho rānei me ngā haka waiata te aha atu rānei. Engari nō ngā, ā, nō ngā rangi tata kē nei, arā, tērā pea ngā rangi e whā, e rima pea, ā, kua pahure ake nei, ā, i tahuri te tai, ā, nō te putahanga o ngā whakahau o ngā mana whenua o Taranaki Whānui me Ngāti Toa Rangatira ki te hunga nei kia wehe atu i Pāremata nei. Nō, nō muri mai i wērā whakahaunga i tahuri te tai, ā, i tīmata ngā mahi wāwāhi, arā ngā mahi, ā, tūkino whare, ngā mahi tūkino kaimahi, tūkino i ngā tari rūnanga anō hoki. Nō reira, nō te putahanga o ngā whakahau o ngā mana whenua ki ahau nei, ā, i tutū te puehu, ā, i puta mai te wairua kaikiri, ā, o te nuinga o ēnei hunga. Inā hoki rā, kia mōhio mai tātou e te iwi, ko ngā kaikōkiri o tēnei o ngā kaupapa, he kaikiri. Ā, me pē, otirā hei tuia atu ki tēnā e Scotty, ā, Tōna 400 kē pea ngā pirihimana e tautiaki ana i ngā papa o te whare pāremata ināianei. E kite ana ahau kei te whakawāteahia, kei te panaia ngā huna porotū i te tiriti o Molesworth whaka te raro, whaka te raki ki te wāhi e tū nā te teihana pahi. He tika tō kōrero mō te whakahau a ngā mana whenua kia wehe atu te hunga nei i Te Whanganui-ā-Tara, Te Okiwa, i te, i te āhua mārama ahau ki tā rātou kaupapa, ki te kaupapa a te hunga porotū nei i te tīmatanga o tēnei mahi a rātou i waho atu i te whare pāremata. Engari, i te putanga o te whakahau a te mana whenua, a Ngāti Toa, a Taranaki Whānui, a Te Āti Awa kia wehe te hunga nei i tō rātou takiwā, ā, ka āhua rerekē haere aku whakaaro ki te hunga porotū nei, i runga anō hoki i te kore aro o rātou ki tērā whakahau, i runga anō hoki i te hiahia o rātou ki te takatakahi i te mana, ki te takatakahi i ngā tikanga, otirā, ki te tūkino i ngā whare, i ngā marae o te, o te iwi kāinga o Te Whanganui-ā-Tara. I reira, ka mutu taku tautoko atu ki te hunga e porotū ana i waho i te whare pāremata. Engari i te Okiwa, ko ētahi o tātou e ngana ana ki te whakatairite i tēnei porotū ki ngā porotū o roto i ngā tau. Te porotū i whakahaerehia hei whakahē i te taenga mai o ngā Springboks ki konei. Te porotū i whakahaerehia hei whakahē mā tātou, mā te Māori i te ture takutai moana. Ko te rerekētanga pea e Te Okiwa, māu pea tēnei kōrero āku e whakawhānui ake, engari ērā porotū i roto i ngā tau, i whai kaiārahi, i whai tikanga, i whai uara, i whai mātāpono rātou, tēnei porotū o tēnei wā nei, anō nei kāre he kaiārahi, kāre he mātāpono, kāre he tikanga i waenganui i a rātou. Kei te hē, kei te tika rānei tēnei whakatau āku? Tika tonu tēnā e Scotty, ko ngā kaiārahi he matahuna, ā, ko ngā mātāpono he kore. Me pērā te kōrero. Ā, tino kore nei mātou i kite i ngā kaiārahi o tēnei o ngā kaiporotēhi, ā, me te aha, ka aroha kē hoki ngā mana whenua, ā, tē. te, te tūpono atu ki wēnei tūmomo tāngata, ka mutu nō te Mane, ā, i pahure ake nei i whakatūria e ngā mana whenua he karakia hei tautiaki, hei tāwharau, hei whakahaumaru hoki, kaua i ngā huna noho o Pōneke noa iho, i te hunga tōrangapū noa iho, i a mātou te hunga pāpāho anahe, e kāo. Engari kē ko te, he kahu o te aroha, he korowai aroha hei haumarutanga mō tēnei hunga anō hoki, i runga tonu i ngā tūkinotanga, i ngā whakaititanga ki te moana, arā, i tīkona ō rātou moana, i tīkona ngā wai, ā, me ērā tūāhuatanga katoa. Nō reira, e Scotty, ā, he tino pono tēnā kōrero, he mātāpono kore, he matahuna tēnei hunga. Tōkiwa, i kī ake rā au i mua tata ake nei, ko koe i te whai i tēnei kaupapa i tōna tīmatanga ake, i tōna oro tīmatanga ake, ā, taka rawa mai ki tēnei wā nei. Ka mutu, he ai ki ngā kōrero, ko ētahi o koutou te hunga pāpāho i tūkinohia, i whakahāweatia, i tātāhia e te hunga porotū nei. I, i pā tērā āhuatanga ki a koe, ka mutu, i pēhea tō wairua i te, i te rerenga o ngā kupu kino ki a koe, i te rerenga o ngā kupu tātā ki a koe. Mōhio nau, nō Tūhoe koe, e kore e pahawa te aha i te hunga porotū nei, e kore e pā ki a koe, ā, ka mutu, e, e kore hoki tō kiri e wehi i te taraongaonga, ā, i te aha atu rānei ngā kupu, ā, ka whiua nei e te hunga nei, engari, Pēhea ērā, tērā momo wheako ki a koe, tēnei momo hunga e tātā ana, e whakahāwea ana i a koe mō tō mahi i tō mahi? E Scotty, i pā tērā tūāhuatanga ki aku hoa mahi o Te Reo Tātaki me ētahi atu tari pāpāho i koneki nā, engari mōku ake kāre tērā tūāhuatanga i pā mai ki ahau. Nō te Paraire, nō te Paraire o te wiki ka mahue ake nei i hīkoi atu au me Mikey Sherman rāua ko Benedict Collins ki tēnei o ngā porotēhi, me te aha i te ātete, i te titiro mai rātou, i te tiro mākutuhia ahau e tēnei o ngā hunga, engari i te tatari kē au kia, kia tāketeketehia ahau, kia whakahāweahia ahau rānei. Me pēnei te kōrero e Scotty, I tae mai ahau ki te whare pāremata nei i te tau 2007 me taku iwi o Ngāi Tūhoe, ā, mō tērā o ngā kaupapa terorehe te take. Tērā o ngā porotēhi mōku ake, he whai mana tērā o ngā porotēhi, ā, mō, mō ngā hara a te Karauna ki runga ki tōku iwi. Taku kite hanga atu i tēnei mai te rangi tuatahi tae roa mai ki tēnei rā te rangi 23 e Scotty, ā, he moumou tāima, he weita tāima. Tēnei o ngā porotū ki ahau nei. He rawe, he rawe te rongo atu i wēnā kōrero e Te Okiwa me te, te koa o te ngākau. Kāre koe i noho papa ki ngā whiu kōrero a te hunga nei, kāre hoki koe i tāketeketehia, kāre hoki koe i whakahāweatia, i patua, i tūkinohia rānei. I kōrero au ki a Willie Jackson i te wiki nei, ko ia tētahi kāre i paku wehi i te hunga nei, i te hoki ia i te pāremata ki tōna whare ia te pō, ia te pō. I te mutunga o ana mahi o te awatea, ā, me tana hipa atu i te hunga nei, kāre i wehi i a rātou. I runga anō hoki i tērā whakatau kōrero i kōrero atu rā ahau ki a koe, kia kaua tana kiri e wehi i te taraongaonga i te tūmatakuru. Nō reira, ka hoki ia ki tana whare ia pō, kāre i wehi, kāre i mataku, kāre i mōneanea, kāre i aha. Engari, e kite ana tātou katoa i ēnei whakaahua iāianei, kua eke te wā ki runga ki tēnei porotū, kua tae atu ngā pirihimana, me uaua ka kite i te hunga ātete iāianei i waho atu i te whare pāremata. Hoi anō rā e te iwi, kia mau tonu mai rā, hei muri ake i ngā whakatairanga, ka whakarāpopoto māua ko Te Ōkiwa i ēnei mahi nui e mahia nei e ngā pirihimana i waho atu i te whare pāremata i tēnei wā nei. Kei te mātakitaki koutou i te karere me ēnei whakaahua matawā o te porotū i waho atu i te whare pāremata. Me mātaki tonu mai rā, ana, ka tūtaki anō tātou hei ako tonu ake nei.